Evet değerli dostlar, şimdi iki güzel marka yan yana. Nedir bu? Hume palet zımpara. Sistre motoru dediğimiz ama sistre motorunun kralıdır. Bu da trio dediğimiz ama yeni nesil. Büyük triolardan değil. Çok amaçlı şeyler yapıyor. Yağ da atabiliyor, renk de atabiliyor. Trio da yapabiliyor. Sıfırlama zımparası da yapabiliyor. Şimdi bunun muhafazasını çıkartıp toz kapağını böyle şurayı görebilir diye. Bakın şurada biraz buradaki cıramız çok hafif olduğu için direkt gidiyor vurduk. Bunu vurmadık. Palet zımparayı bilgilendirme amaçlı, yani sistre hakkındaki bütün bilgileri vermek amaçlıdır. Şimdi güzel bir ufak bir işleyişini görelim. Videoyu sonlandıralım. İyi seyirler. That's where we need to go to find what we need. The congas. King congas. You know, in 1987 I was dancing at a discotheque. And people were coming up to me and saying, "What is this shit?" I said, "It's house music, baby."